bon nochi mi ker a duna na kada un ku t'ei presente awenochi den e iglesia aki tambe esnan ku ta vòlg nos riba nos página di Facebook. Nos ta bai kuminsá ku e parti di kanto. Mi ker a pidi nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber santifiká, Señor, danki di por a kuida nos, nos por a bini huntu, Señor. Nos ta pidi bo bendishon, bo amor, Señor, i bo bo lus pa nos, Señor, ku nos por absorbé tur loke bo tin di bisa nos atrabes di nos Pastor Ramirez tambe, Señor. Habri nos mente i nos kurason ku nos por komprondé loke bo ke bisa nos tambe, Señor, i ku nos por keda ku esakinan den nos kurason i nos por praktiká nan den nos bida tambe di e mesun manera. Nos ta pidi bo nos rumannan ku tin ku yega ainda, Señor, ku nan por yega sana i salvo. Nos ta pidi tur esakinan den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Laga nos kohe den nos himnario kantika tres trinta, Awe mi ke konsagrá. Awe mi ke konsagrá mi henter na mi Señor, pa su mano mi guia, pa keda den su amor, pa keda den su amor. I mi pia na drecha pa sirbishi di amor. I mi bos lag'e kanta, kanto na mi Salbador, kanto na mi Salbador. Tur mi tempu mi keda konsagrá na bo altar. I tur emplea pa bo honor, emplea pa bo honor. Tuma Dios mi boluntad, ya e no ta di mi mas. I tuma mi kurason pa e no sirbi amor, pa e no sirbi amor. Nos ta bisa ku e kantika ku ta bisa bai serka Kristu e so tin tur poder. No trata di karga tur bo karganan bo so. No pasa den vaye di peliger nan bo so. No perde speransa, no sigui lucha bo so. Cristo ta yuda. Tin tur poder, sempre t'ei pa nos. Cristo ta fiel, na nos lado e ta semper cu amor, sempre ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai serka Cristo, Hesus. Stop di sigui seg bai den problema i dolor. Stop di sigui biba sin futuro i honor. Stop ku amistadnan ku ta hiba na dolor. Cristo ta yuda sigur. Por semper t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, semper e ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo, Hesus. Nos ta ripiti e coro. Semper t'ei pa nos, e ta scucha nos, Cristo ta fiel. Na nos lado e ta semper cu amor, semper e ta fiel. Den dificultadnan, corda semper unda bai. Bai cerca Cristo, Hesus tin tur poder. Danki di a participa den servicio di canto awenochi. Amen. Nos ke pidi disculpa, nos a tin algun fayonan tecnico etc. Pero danki na Señor, mi rumannan, nos ta comodo pa nos por sigui cu nos siman di oracion. Danki di tey ruman, sigur nos lo bay cas awenochi bendiciona. Nos tin nos peticionnan di oracion mi rumannan. Corda bon, e caha ta un caha magico caminda Señor Ta skucha e petishonnan. Asina ta bin ku tur trankilidat bin depositá bo nesesidat, bo petishon, pasobra Señor ta bai hasi kos grandi ku tur e petishonnan aki. Nos ta bai kanta nos kantika di orashon. Kere rumannan ku nos por a lanta para, por favor? Bo a bini aki na yen di herida, anhelando den bo bida un dia nobo ku Hesus. Hopi kansa, desanima, yen di dolornan, pone bo karganan i pena den e mannan di Hesus. Si bo sinti ku bo lucha ta por nada, kon por haña e salida? Purba awe ku Hesus, purba ku Hesus, ilumina bo bida. Purba ku Hesus, tur herida lo e sana. Ningun hende den ter e universo por stima asina aki semper manera Hesus. Purba ku Hesus ilumina bo bida. Purba ku Hesus tur herida lo e sana. Ningun hende den ter e universo por stima asina aki semper manera Hesus. Por stima bo, por stima bo asina aki semper manera Hesus. Nos kabes. Kabesnan bahá, nos bai hasi orashon. Nos Tata ku ta na shelu, Señor Dios, ku bo nòmber sea alsá awor i pa semper. Awe nochi, Señor, bo yunan ta bo dilanti. Señor, nos a bin trese nos petishonnan di orashon na bo. Señor, manera bo ta mira e ka aki, promé ku nos skibi, Señor Dios, bo sabi kaba kiko ta nos nesesidatnan. Awe nochi, Señor, ata e nos petishonnan Di tur nos nesesidatnan den e kaha. Nos ta pidi bo, Señor, pa bo por skucha nos orashon, pa bo por kontestá nos na bo debida tempu, Señor. Tene miserikòrdia di nos kada un, Señor. Bo konosé nos nesesidatnan. Bo sabi kiko nos tin mester. I nos ta pidi bo tambe un bendishon pa Pastor Ramirez. Señor, bo a bin ta us'é durante e siman, awe nochi. Dun'é un dòbel porshon di bo Spiritu Santu, us'é manera nunka ántes, Señor, pa e por papia ku poder na bo pueblo. Ta ku nos di un manera speshal. Nos ta yama bo danki pa tur loke bo ta bai hasi pa nos, loke ku ya bo a kuminsá kontestá di nos orashonnan ku nos ta pidi, Señor. Keda ku nos di un manera masha spesial. Tuma e servisio aki bou di bo kontrol, laga ku bo angelnan por rondoná e lugar aki i kompañá nos den e servisio. Laga ku bo ku bo Spiritu Santu por guia tur kos, na honra i gloria di bo santu nòmber nos ta pidi, den nòmber di Hesus. Amèn. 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 Nos ta yama nos pastor dilanti, nos kantika nos ta kant'ele na final. Nos ta pidi pastor Ramirez ku e por duna nos e tema, Huisio, no pastor? Awenochi nos oreanan, mi rumannan, nos kurason pone nan pa skucha e Spiritu Santu papia dor di nos pastor pa nos sa ki ta spera nos di e huisio. Pastor, Dios bendiciona bo. Danki ruman. Ruman tur gloria na Dios. Kuantu di nos ta kontento aki na awe nochi? Bo ta bibu, bis'é persona banda di bo, Hesus stima bo, mi tambe, bis'é. Ta un privilegio ruman, nos ta bolbe haña, manera mi a bisa bo kada bia den e siman aki, Dios ta trese nos aki na anochi, pasobra Dios ta bezig ta edifikando nos, konvensiendo nos pa nos keda den e siklo, no ta bèrdat? Kerido ruman, nos a pasa varios topiko, pero esaki ta e konklushon. Nos ta yegando na e dos ultimo temanan ku ta sera e siklo, pasobra mi ta kere te akinan nos ta bon informá. Si nos a tuma e desishon ta otro kos, pero djakinan no hende ka bin, no hende ka skucha, no por bisa mi sa. Bo por bisa mi ke, mi ta interesá, entonces e ta sufisiente pa Dios. Pero bo no por bisa, mi no sa, mi no a komprondé. Kerido ruman, Dios ta papia di un manera kla kla durante di e siman. Mi a mas danki pa ta akinan. Nos amigunan tambe ku ta sigui nos pa medio di e medionan sosial. Nos ke duna bo bon bini pa ta huntu ku nos awenochi pa nos por desaroyá e tema tan importante aki ku nos ta kere ku ta un tema ku tur kristian mester ta na al tanto di dje. Ruman, komo kristian, bo no por yega bida eterna sin pasa huisio. I bo mester sa i komprondé ta dikon Dios a pone huisio den e asuntu òf den e kaminá, den e kaminda. Dikon? Pasobra ruman, atrobe Dios no por involví einan ni su amor, skucha bon, e no por involví ni su amor, ni su miserikòrdia, ni, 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 ni su kariño, ni, ni su bondat. Ruman, e úniko kos ku Dios por usa einan ta hustisia. Amen. Husticia. Anto esei ta loke nos mester comprende. Asina ta, laga nos ban lesa nos versiculonan cu nos ta lesa tur anochi. Revelacion, pero nos ta bai lesa versiculo, capitulo tres, versiculo diesnuebe y bintidos. Esnan cu mi ta stima, mi ta reprende y disciplina. Esta loke Dios ta haci e siman aki, rumannan. P'esei, sea ferviente i repentí. Ta un invitashon, no solamente Dios ta bisa nos e ta dispuesto pa reprendé nos i disipliná nos, pero e ta motivá nos pa nos skohe pa arepentí. Ruman, kada hende sa di kiko e tin ku arepentí. Esun ku tin orea, lag'é tende loke e spiritu ta bisa na e iglesianan, espesialmente e iglesia di Traiseru. Laga nos palabra di orashon. Soberano Dios, Eterno Tata, nos ta sumamente agradesido p'e manera ku Señor a bin ta papia ku nos durante di e siman aki. I Señor, si esaki resulta e ultimo siman ku nos por tabata tin den un kadena manera esaki, Señor, nos haña sufisiente informashon. pa alkansá bida eterna. Yuda nos pa nos no laga ni orguyo, ni hustisia propio, ni piká, ni nada stroba nos, Señor, pasobra loke nos a komprondé ku Hesus a hasi na nos fabor, Señor, realmente ta hopi sabí si nos permití Hesus finalmente ofresé nos bida eterna. Kompañá nos awe nochi. Ta ku nos rumannan ku ta bai ta atraves di e medio sosialnan i tambe nos rumannan ku ta riba kaminda i permití Señor ku nos por realmente komprondé e tópiko aki, pasobra e ta e klousura, e ta e resultado, asina ku nos no lo stroba e Spiritu Santu, pero ku nos por kooperá for di tur ángulo pa un dia nos por mira Señor kara a kara. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Dilanti di e trono di Dios. Roma para ketu kaba ku apesar di tur kos un dia nos lo tin ku presentá dilanti di e trono di Dios? Kuan di nos ta kla p'e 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 momenti? Na mira bo mas si bo ta kla awanochi. Kuan di nos ta kla? Ok. Ken no ta kla? Na mira man ken esun ku no ta kla. Bien sinsero, e no ta kla. Ken mas no ta kla? So despues na final mi ta resa ku bo. Sí, sí, e hóbennan, e hóbennan ta sinsero, nan ta sinti ku nan ta kla. P'esei danki pa bin awenochi i danki pa permití e Spiritu Santu a lo ménos splika bo, pasobra ruman hendenan ku tin bia ta bini, nan ta bisa nan ta kla, por resultá ku ta nan no ta kla. Anto esun ku a hisa su man bisa ku e no ta kla por ta ta nèt kontrali ku e sí ta kla. Ok, pero importante ta pa nos komprondé ruman durante e siman aki ta terminando anto ku nos por a komprondé loke Dios ke splika nos. Anto riba wak e tema di mañan anochi, e tema di mañan anochi bo a titul'é, aha, ok, asi, Ta awor òf nunka? Ruman, mañan anochi e tema aki ta mesun huisio pero nos ta bay a biele den tur su forsa i kapasidat, Ta awor Òf nunka. Ruman, si e koe no sosodé e aña aki den bo bida, ami ta bisa por ta lo manera Dios ta papia awor aki, manera Dios ta papia siman aki, kisa bo no ta bay haña dos chèns, ruman. Boka ta papa, bo no bisa nada Dios ta trese bo aki nan. Bo riba la, pa bo skucha so. Wak, ruman, Dios a skohe e siman aki pa e papia ku nos. David a bisa, Dios a papia un bia, nos a tende dos bia. Anto el a bisa nos, Skucha! Rumannan, e siman aki nos a skucha Señor. I mi anima aki bo ke bon bo papia pasobra bo boka ta tapá. So ta mir'é komo un base, rumannan. Ruman, si no ta awor, si no ta e siman aki, por ta ta nunka mas. Ok? Anto rei, ban tuma e resumen. E resumen, rumannan, ta simplemente loke nos a trata e anochi, ke manera bo no spanta bo, simplemente nos a al menos a repas'é, kon e pekador ta bira hustu dilanti di Dios, kon e pekador ta wòrdu hustifiká. Enton nos ta papia bon kla ayera, por ehèmpel, e pekador, el a pone un tiki chikitu, pero mi ta keda esakinan, e pekador ta presentá dilanti di Dios ku su propio hustisia. Rumannan, tin valides esei? Si e presentá ku su propio hustisia, tin valides? No. Keme nos ta kaptando, rumannan. Anto, lógikamente, ki ta pasa? El e wòrdu rechasá. Ku tur e kosnan ku e ta pensa ku lo hasi el e válido dilanti di Dios, pa motibu ku e ta presentá ku su propio hustisia, Beibel ta konsider'é komo paña shushi, ruman, e pekador ei ta bai wòrdu rechasá. Laat staan loke ku el a hasi. Sin embargo, ke e pekador ta hasi awor? E ta bai serka Hesus. E ta aseptá Hesus den su bida. Anto ora e aseptá Hesus den su bida, ke Hesus ta hasi, ruman? Hesus ta kubri e pekador ei, en partikular esun ei, ku Hesus su hustisia, kerido ruman. Ora Hesus kubri el ku Hesus su hustisia, ku Hesus a hiba e persona aki awor dilanti di e Tata, kiko ta pasa? E ta wòrdu aseptá o rechasá? Ruman, e ta wòrdu aseptá. Dikon e ta wòrdu aseptá? Pasobra Dios ta asept'é pa motibu ku Dios no ta mira e. Dios ta mira Kristu. E pekador ta kubrí, skondé den Kristu. Amèn? Anto esei ta hasi ku ora Dios mira Kristu, Dios ta asept'é. Anto e, e, e kos dushi ta, ruman, ku ami ta skondé den Kristu. Kebe mi ta bai di mi so pensando ke konan ku mi ta hasi, mi ta bisa Señor, wak kuantu kos bo hasi ku mi meresé bida eterna, mi meresé salbashon. Dios ta bisa bo, No, mi yu, niun di e konan ku bo hasi no ta sufisiente, nan ta satisfasé mi. Pasobra nan ta manchá ku egoismo, nan ta manchá ku orguyo, no e niun sa, no e ta mira e asuntunan ei, rumannan. Pero, rumannan, e hustisia di Hesus ta puru, puru. Amen. Limpi, limpi, rumannan. Ta p'esei ta e ta e úniko hustisia ku Dios por aseptá na fabor di nos ku ta pekadornan. Esei ta ora ku e persona haña Hesus, ta loke nos a papia ku bo ayera, par dianan despues tambe. Òf promé, ta pa nos komprondé, kerido rumannan, ku sin Hesus nos no ta bai logr'el. Ke men di atrobe ku Hesus ta bira e base di esaki. Anto ta bai mas dilanti ori. Anto e plan djawe nochi nos ta para ketu na dje. Rumannan, e plan di Dios aki ta e Beibel. Loke nos ta para ketu awe nochi, rumannan, ta simplemente e Beibel. Ta e siglo kompleto ku mi a usa fe ora nos a kuminsá sabat siman pasá te ku nos yega na sabat awor ku aki dos dia. Ok? Pero rumannan, ta e mesun plan. E mesun plan pa bida eterna. Dios no tin otro plan. Ke men di loke nos ta trata awe nochi, Den algun stapnan, pa bo komprondé henter e Beibel, mi ta papia ku mi ta para papi'é den shete stap. Henter e Beibel. Pa bo komprondé, rumannan, simplemente loke tin ta adorno rondó di dje. Ora bo kapta e base aki, un tin diferensha. Ya nos a kaba ku Hesus mes a bisa ku tur outoridat ku E ta e kaminda, E ta e bèrdat i E ta e bida. Entonces, rumannan, Hesus ta bira e medio pa nos yega serka Dios. E mes a bisa, mesun Juan dieskuater seis, e di, Niun hende no por yega na su Tata si no ta pa medio di dje. Kòrda bo ta su tata mes a pidi e pueblo di Israel stablesé e ophetonan aki, den e kaso aki e tabernakel, e ponchera di awa, e altar di sakrifisio, pa e por a splika mundu i e pueblo di Israel e plan di salbashon òf e plan di bida eterno. Oke, pero ban para ketu. Pa nos komprondé, rumannan, si bo keda para pafó dje plan, bo ta pèrdí òf salbá, rumannan? Habl'é, bis'é duru. Pèrdí! Ruman, niun hende, pero niun hende, na niun parti di mundu no por salba pafó dje plan. Ta lógiko, tòg? Dios a krea un plan pa bo drenta den e plan. Den e tempu di di antediluvianonan, pa nan por a salba, nan tabatin ku drenta den e arka. Ruman, awe pa mi salba mi tin ku drenta den Kristu. Amèn? Sus invitá mi bin serka dje, mi tin ku drenta serka Hesus. Anto lógikamente si mi keda para pafó dje plan, pa bon ku e plan ta, pa gosa mi ta ku mi ta gosa e plan, ruman mi ta den pèrdishon. Anto si nos wak bon e promé porta ku e Spiritu di Dios lo guia nos, ya nos ta trat'é kaba, ta e porta di hustifikashon pa medio di fe. Ta e porta di hustisia. Ora mi pasa dor dje promé porta ei ku ta grandi, dies meter di grandura, dos meter i sinku di haltu, rumannan, Dikon e ta grandi asina? Pasobra ta e úniko porta ku tin den e kurá ei. Pero e porta ta asina grandi pa tur persona, tur kreyente, tur pekador ku ke bida eterna por drenta den e porta, ruman. Amèn? Anto, kerido ruman, ora bo drenta den e promé porta aki, bo ta wòrdu hustifiká mesora. Ayer nos a splik'é. Bo ta wòrdu simplemente kuminsá tratá komo hustu. Dios ta simplemente imponé hustisia riba bo. E no ta di bo, pero Dios ta bisti bo, e ta duna bo. E ora ei, kisas pa hende bo ta meunko. Bo ta mes un hende ladron, bo ta mes un hende problemátiko, bo kisas bo ta prostituta, tur eseinan, pa hende bo ta meunko. Pero pa Dios bo ta un persona diferente. Awor bo ta un persona kambiá. Bo ta un persona pordoná. Amèn? Asa ta e negoshi ta, rumannan, ta ta hende bo tin ku impreshoná, ta Dios bo tin ku impreshoná. Pasobra finalmente e konan ku bo tin mester hende tambe tin mester einan. Anto hende no por yuda bo, pasobra nan no tin. So algun bia nos ke hasi mas kos pa e hende wak kiko nos ta hasi, lubida ku ta Dios nos mester hasi loke Dios ke pa nos hasi, rumannan. Amen. I gran parti di bo bida kristian bo ta usando pa impreshoná iglesia, pa impreshoná pastor, e ansianonan, rumannan, ta esei ta e eshu, bo tin ku impreshoná Dios. Pasobra finalmente Dios ta bai tin e ultimo palabra. Ok? Anto ora bo drenta prome porta aki, e Spiritu Santu lo manda hiba bo na e prome muebel ku nos konosé, ku ta e altar di sakrifisio. Dikon einan? Pasobra rumannan, riba e altar di sakrifisio aki Dios ke ofresé bo dos kos, òf na e altar, Dios ke ofresé bo pordon i rekonsiliashon. Ayer nos a mira e piká si nos kiko di Dios, rumannan? Ki nos a mira di Dios? El a separá nos i a hasi nos enemigu. Ke mi ruman, e promé kos ku Dios hasi ta rekonsiliá nos. Amos tres tres, Dos hende no por bai den un direkshon si nan no ta di akuerdo ku otro. Ke mi promé kos ku Dios ke hasi pa motibu ku piká si nos enemigu, rekonsiliá ku nos. Oke, tur mi rekonsiliá ku Hesus, rumannan, e ora nos por kana huntu. Dos hende ku tin problema ku otro no ta bai den mesun direkshon nunka, kerido ruman. Anto e ora ei, e promé muebel ku e Spiritu Santu a hiba mi ta den altar di sakrifisio. Dikon boso einan e ke pa mi pone tur loke ku mi sa sigur ku mi no por sigui riba e kaminda di fe kuné? Mi dudanan, Mi deskonfiansa, mi orguyo, mi hustisia propio, mi, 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 mi rabia, mi, mi ruman, tur loke ku bo sa ku ta piká den bista di Dios, ku ta bai stroba bo, Spiritu Santu lo konvensé bo di nan, bo no mester wòri. Ora e konvensé bo, sòri laga e kos ei. Amèn? So tin bia bo no sa mes kiko bo ta hasiendo ta malu, pero e Spiritu Santu konvensé bo, rekonosé, e Spiritu ta konvensé mi dje kòke mi tin ku lag'é, amo te koko mi gusta mas tantu, pero pa mi alkansá bida eterna, mi tin ku lag'é. Mira, laga nos kustumbra no ta nada fásil. Pero e ta nesesario. Pasobra si nos no laga nan, nos no por avansá. Kòrda bon, si mi no krea espasio den mi kurason ta un. Dios tin kaminda e pone. Pasobra e ta okupá, e ta yen yen di impuresa ku ku kosnan ruman ku práktikamente no ta bai sirbi mi den mi bida eterno òf den mi desaroyo i preparashon pa alkansá bida eterno. Ke men di, n'e altar ei ruman ku ta e promé altar, mi mester hasi tur mi esfuerso pa mi alkansá pordon i rekonsiliashon. Anto e kos ku ta stroba mi ta piká. Pasobra piká ta separá mi i ta hasi mi enemigu di Dios. Ke men ora mi yega einan mi dun pone tur piká, esnan grandi grandi, esnan pisá pisá, ruman esnan mediano, e chikitunan, anto esun kasi ku no hende no ta mira. Mi tin ku pone tur einan ruman. Pasobra piká, sea ta visibel òf invisibel ta piká e ta. Nos ta preocupa hopi, mas tanto nos ta preocupa ke picanan visibel, pasobra si e hende ta wak. Ora man Dios ta mira esnan invisibel. Anto ta nan hopi bia ta stroba bo. Pasobra bo ke impresiona hende, bo ke impresiona iglesia. Anda, ta bin fiel, pero ruman no sa ki ta biba eden. Kòrda bo mente ta kashi deposito di pica, ruman. Anto Dios ke separá asta den nos konsenshi, si bo laga Hesus drenta ruman den e depósito ei, e ta libr'é, e ta limpi'é, e ta saka tur loke ku ta malu dor di hinka kosnan ku ta bon. Amèn? Ta un interkambio, ruman. Si bo ke duna Dios bo piká, bo no por haña hustisia, bo no por haña santidat. Wak tur ku nan ta un ripitishon a la bira pasobra práktikamente ya rumannan a kapta e base kaba. Anto ora ei, ora mi mi wòrdu konvensé rumannan pa mi buska di mi pikánan mi pone nan abou, nan ta wòrdu pone riba e altar pa wòrdu destruí. Anto rumannan mi e Spiritu Santu i ban mi wòrdu na e awa di boutismo. Ruman, na e awa di boutismo aki ku práktikamente nos mester komprendé kerido ruman, ta sirbi nos, ta sirbi nos di limpiesa, meskos e saserdotenan no por hasi nada den e santuario ni den e tabernakel si nan no purifiká nan mes. Rumannan, bo no por drenta den e presensia di Dios den sentido aki ku piká, i muchu mas bo no por wòrdu transformá si ainda bo tin piká. Ta supos ku si bo a pasa n'e porta korekto, hustifikashon, bo no hasi nada, regalo e ta ta, i e Spiritu Santu di babo n'e altar di sakrifisio, ruman, ta supos ku einan bo ta tin ku laga tur, pero tur piká. Bo ta tin ku muri pa tur bo deseonan, muri pa tur e kunan ku bo ta stima, ku bo sa sigur, rumannan, ku ta kosnan ku ta stroba bo den bo desaroyo. Si bo no a muri, rumannan, si bo no a muri, òf si bo no a hasi e kosnan wòrdu separá for di bo na e altar di sakrifisio, ta por nada bo ta bai e siguiente. Lo bo logra gaña mundu kompleto, asta e pastor ku ta boutisá bo. Bo sey bo mira, pero man tin un persona ku tin ku pone su bendishon òf ku tin ku bisa, Esaki ta mi yu stimá den ken mi tin goso, no por ekspres'é ku nan. E por ni bendishoná bo, ni tampoko e por bisa, Esaki ta mi yu stimá den ken mi tin goso. Dikon? Unu, Dios no por gaña. Di dos, Dios no por pone bendishon riba desobedensia, ruman. Pasobra bo ta resultá mekor ku Jakòb. Jakòb a bai gaña Dios ruman, despues djesun yu a gañ'é. Enton el a sinti ta ke ku e ta nifiká. Trauma, ruman, trauma! So el a purba gaña Dios. Ok, atrobe kerido ruman, òf el a tuma un bendishon riba un maldishon. Anto el a bira maldishon. Ke mi ruman atrobe, wak bon, einan ta e kaminda bo tin ku tuma e desishon, pasobra bo Dios ta bai limpia bo pa bo dal e siguiente stap. Ya bo ta hustifiká kaba. Dikon boso bo no ta tin ku hasi nada pa haña hustifikashon, simplemente kere i asept'é. Dios a tresé bo aden, pero bo Dios te prepará bo. Ta un kaminata ta, ruman. Ke un kaminata, bo tin ku avansá. Ante ora ei, ora einan Dios ta laba tur kos. Ruman, si bo a muri na e promé muebel ku ta e altar di sakrifisio, einan bo ta nase di nobo sigur. Amen. Pero, si bo no a muri kompletamente, ruman, si bo no a muri kompletamente, no, no por, si muri kompletamente, si bo no a muri, ruman, Na e altar di sakrifisio, ba drenta den e awa seku, sali muhá. Pero nada no a pasa. Nada no a pasa. Dikon? Pasobra ruman, nos por selebrá fiesta, nos por bai kabe kome lasaña ku tur e kosnan ei, ku tantu kos ruman, Dios ta bisa, Ai, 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 ki dia nan ta komprendé koki? So ami por pone mi bendishon riba dje? Mi no por bo sa den su kurason ku tin ko ku ta man'é solo bai ta bes. Sela keda men ko. Hermano, ta esaki ta loke nos mester komprendé. Kisa bo tin ku bai bèk pa bo bai boutisá, hermano, pero bo tin ku realisá, Señor, mi no hasié korektamente. Yuda mi awor aki di un manera of otro, pero por lo menos yuda mi komprondé ku ta mi kisas no ta, ami ta strobando e Spiritu Santu di hasi e trabou manera ke pa manera tin ku hasi den mi bida. Nan ta difísil pa bai bèk, pero por lo menos rekonosé, ruman. Anto djaki bai dilanti Dios ta hasié otro pa bo, amèn. Pero no keda pretendé ku bo tin Dios gañá, bo no tin Dios gañá, bo tin bo mes gañá. Dios no! I bo ta bai mira den bo desaroyo, bo ta bai komprondé. Pasobra e no ta bai otro manera, kerido ruman. Anto ora e bo haña esei, ruman, nos ta bai paden. Anto ora e bo drenta paden, nos ta drenta den e porta di santifikashon. Ruman, den e porta di santifikashon ta e di dos stap ku bo ta dal, òf e di dos tereno ku bo ta subi, pero ruman, ta esun mas serka di bida eterna. Amen. Ora bo tabata parfor, ruman, bo ta tin tres tereno, òf bo ke bisa tres tereno, òf tres porta, dos porta. Pa drenta. Ma ora bo drenta pa den, bo a pasa hustifikashon, e Spiritu Santu ta sigui guia bo, so awor bo ta hustifiká, pero awor e ta bai impartí, e ta bai transformá bo kurason, kambia bo manera di pensa, kambia bo destino, etsetera. Dikon? Pasobra bo a permití e Spiritu Santu guia bo. Anto Dios no por hasié pafó, ruman, Dios tin ku hasié paden. Awor aki loke Dios ta bai hasi, Dios ta bai a operá bo. Amen. Dios ta bai saka e kurason di piedra, anto hinka un kurason di karni, ruman. Òf viseversa, Dios ta hinka un kurason di karni p'e saka esun di piedra. E operashon por ta un lugá pafó, ruman, e ta un lugá paden. Bo konosé un dòkter ku ta operá kanta kaminda? Nan ta ku e sera tòg, pasobra ta loko. Anto, pa bo komprendé ku tin kos ku Dios por hasi pa fo'i, dòkter tambe duna bo remedio tur esei, pero tin ku ora tin ku operá, e tin ku bai den un sala speshal. Ruman, e sala speshal di e operashon pa transformá e kristian òf e e pekador, mende bo ke bo kuné, e kreyente, yama e parti santifika, e parti lugá santu, ruman. Amèn. E den e Spiritu Santu ta guia bo, Dios sa bo, aki den bo ta wòrdu operá, aki den bo ta wòrdu prepará, aki den bo ta wòrdu kambiá, pasobra e último porta bo mester pa ser transformá, ruman. Si no tin transformashon, bo, bo lo bo tin gana, pero Dios no por pasa bo over, ruman. So Dios no ta partisipá den kos ilegal. Ok? Anto nos drenta paden, rumannan, anto riba poko mande paden di salbashon, ta mesun kos, nos wak anto ri, e parti ku nos ke yega, ruman, ta e parti di glorifikashon. Ruman, e parti ku nos tin ku yega ta risibí e gloria serka Dios bèk. Amèn. I esei, ruman, ta despues ku Hesus bini, òf ora Hesus bini. Nos ta wòrdu, si nos ta morto, nos ta resusitá ku e kurpa glorioso, transformá. Si nos ta bibu, nos ta wòrdu transformá den un fregá di wowo, ruman. Pero atrobe nos mester dje pasobra bo presentá dilanti di Dios sin ta kubrí ku e gloria di Dios. Entonces e ta Adam ku loke Adam ku Eva pèrdè promé kos. Ok? Ora nos drenta paden rumannan ku ta e parti di glorifikashon ta mira ei atras tres kortina, pero ya sa pasa di dos porta kaba sa e ultimo porta, pero e porta ei nos ta pas'el huntu ora Kristu bin. Amen? Nos tur ta bai keda huntu ruman den e parti santu kaminda e saserdote ta para ei, ei den nos ta bai keda rumannan. Anto aki den bo bo mester komprende rumannan ku loke nos ta bai aki den, nos ta bai e Spiritu Santu pa guia nos, Nos ta baña ruman, nos ta baña práktikamente, nos ta haña nan tambe e e Palabra di Dios ku ta representá e mesa di pan òf e pannan riba e mesa i tambe nos ta haña orashon. Tres kos Dios ta bai ofresé nos aki den rumannan ku ta sufisiente pa tene nos riba e kaminda, aktivo, bibu, den obedensia te ora Kristu bini. Amèn. Yená ku e Spiritu Santu, studiando, komiendo for di e Palabra di Dios tur dia. Hesus siña nos resa, Duna nos awe nos pan di kada dia. Ruman, tur dia bo tin ku kome for di e Palabra di Dios, esei ta bo alimento spiritual. Meskos bo ta kome físikamente, bo tin ku kome for di e Palabra, pasobra e ta bo alimento spiritual. Anto rumannan, papia ku Dios, komuniká ku Dios tur momento. Ruman, ta un privilegio pa nos ta papia ku e Rei di reinan i Señor di señornan. Bai purba bèl Willem Alexander wak si bo ta haña chèns papia ku dje. Bai purba, bai purba. Bai wak kuantu aña ta tuma bo. Bo sa kuantu via bo tin ku pasa pa bo yega serka persona ku kisas mañan ku Dios ke bichi ta sali dje mes kome su mes. Pero hermano, mi ta bai serka Dios hinka rudia, aló! Hinka rudia pa miedu di fe, mi ta papia ku e Kreador di universo. Tur ruman, mi tin problema ku hende. Pasobra mi ke mende no. Ruman, si mi por papia ku Dios ku a krea mi, ku a permiti ku mi kurason ta bati fe dia mananse. Ruman, bo sa ku nunka mi kurason tuma snei por dakto? Hopi fiel mi kurason ta riba dia para la para mi ke mendi pa bo sa ruman ruman mi ta drumi e ta bati mi ta papia e ta bati mi ta predika e ta bati mi ta kana e ta bati gloria na Dios pa e kurason ruman abo puntra mi ki a pone bati ki ta pone bati ha. Niun hende por splika e koi, ruman. Nan sa ke ta bati si, pero ki ta pone bati? Ruman, Dios a pone kurason bati promé ke kabe forma mi. Mi kurason a kuminsá bati promé, anto e ta bati último. Ora e si da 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 da, a kaba, ruman. Manera es, no, ruman, niun sientífiko no por pone bati bèk. Nan por dal bo ku ko tup. Pa mi bisa ruman, ora e bai, ta bai la bai. Stekker tin ku ala bisa, benta paña blanku nobo so, ruman, pero Dios ta bisa, lanta! E ta lanta, ruman, bolbe kuminsá bati. Gloria na su nomber, ruman. Ruman, permití mi, ruman, ruman, si bo no logra, si bo no logra nada den e bida aki no, buska bida eterna. Kere mi, ruman, ta bale la pena konosé Dios personal. Ruman, mi tin, mi ta loko pa mira Jesus personal. Mi ta egoista mi ta, pero rumannan, mi ta bisa bo hopi pregunta mi tin, bo sa un para wak un rato si bo sta despues mi ta bisa bo. Serio mi ta bisa bo, ta hopi ku mi tin ku puntra Jesus, ruman. Ke atrobe rumannan, e plan di salbashon ta kla kaba, ruman, nos tin ku drenta aden. Anto keda aden. So si bo drenta sali, e ta sirbi Dios di nada, ruman. Ruman, Dios no por salba bo pafó di e siklo òf pafó di e plan di salbashon, ta mesun kos. Ruman, bo tin ku keda den, pasobra Dios tin ku forma bo, transforma bo, pa bo por ta kla pa biba pa semper. Ah? Rumannan, siendo pekador mes, un hende biba 969 aña. Ruman, kuantu koe na dia mi ta bisa bo? Ora ora Metusalem ta tin, ruman, ora Metusalem ta tin, ah, bo bisa, ora tin tres aña nan ta bisa, ta un mucha, awe ta un mucha, ay, ban serio, un hoben. Ban serio, ruman, 300 aña. Ruman, wak, bo a nan 70 na e meta problema. Un 70 na e rumannan, lus ta kuminsá strike, ye kos ta kuminsá pia ta strike, djente nan a kai, wowo bira skur, ata bo ta bisti pampers bek, ruman riba rata, ban serio, no tin nada den e bida aki ruman, ta e saya ta e bida, amen, e bida eterno, ei bo tin ku yega. Tin nada kinan, ruman. Anto Dios ke pa nos komprondé, kerido rumannan. Anto e registro, rumannan, di e pikante so tabata sosodé, bo, bo komprondé esaki, bo ta komprondé loke ta pasando awoki. Rumannan, Dios tabata permití pa tur piká konfesá, bandoná, tabata registrá den e santuario ei. Di e pueblo di Israel, e pueblonan ku tabata ta biba sin Dios, ku no tabata atendé ku e Dios di Israel, Dios no tabata preokupá ku nan, pasobra Dios tabata simplemente dil ku esun ku ke kere, Esun ku ke aseptá e kamino, kami, kami, pa kami, kana huntu ku Dios pa medio di fe. Anto riba Dios a stablesé e plan ku nos a splika awor, òf ku nos ta splikando aki. Anto, ki Dios tabata hasi? Kada hende ku bin ku su lamchi òf ku su paloma, numa rap e bestia ke bin kuné, segun e base di su piká, ruman ke konfesá su e e e pikánan di dje riba e animal, i despues e sase, pardon, e ta mata e animal, anto e saserdote ta tuma e animal over ku e sangre ora ei ku ta representá e bida, e saserdote ta bai hasi pa e pikánan di e hende ku a wòrdu konfesá simbolikamente riba e bestia yega den e santuario atraves di e sanger dje bestia. Amen? Anto ora esei sosodé, rumannan, e pikánan tabata keda ei den durante henter aña. Anto un bia pa añ, nan tabata saka tur e pikánan atraves di e saserdote, òf e sumo saserdote tabata tuma tur e pikánan aki simbolikamente riba dje, i e tabata pone nan riba kabes di un kabritu òf un chubatu, rumannan, ku no tabata wòrdu matá. E tabata konfesá nan tur bèk, anto e chubatu ta wòrdu hibá den desierto kaminda e ta muri, rumannan. Asina Dios tabata separá e pikánan for di Israel. No sei? Pa Dios separá e pikánan, rumannan, e piká mester registrá den e santuario. E pikánan ku no ta registrá den e santuario ta keda seke hende ku no kere konfia Dios ku su piká. Ora bo sa, hustifikashon ta un interkambio. Dios ta duna bo hustisia, abo ta duna Dios piká. Ta un interkambio, ruman. Ok? Ke men ku si bo no duna Dios bo pikánan, si bo no konfesá i bandoná nan, nan ta seka bo den bo konsiensia skondé, bon skondé, pero Dios sa ta na unda nan ta i Dios ta mira nan. Ke men si no tin interkambio, si bo no bandoná bo pikánan, nunka Dios no por duna bo hustisia, pasobra Dios ku nan ta bai huntu. Ta bolbe ripití, yin ku yan ta bai huntu, o ta yin o ta yan, bo por hèn tur dos. Ok, anto e saserdote tabata registrá nan, tabata sprenga, tabata hasi orashon, asina ei henter aña, rumannan, e pikánan di e pueblo, esnan ku bin klaro, ku konfesá, tabata ta haña pordon. Awor, pa nos komprendé, rumannan, hustisia divino ta den práktika, rumannan, wak bon. Rumannan, solamente, wak wak e, solamente e pikánan konfesá i bandoná por wòrdu transferí Pa medio di e sanger den e santuario. Amen. Solamente e pikánan konfesá i bandoná. Ruman, ora esei aki nan pa bo komprendé Dios no por hasié otro, anto Dios ke awe nochi pa bo komprendé bon kla. Ku si bo no hasié manera e ta bisa bo, e no ta bai manera abo kier. Pasobra rumannan, Dios ta traha ku duele. Si bo sigui tene bo pikanan retené den kual ta sirbi bo masha bo mes, kòrda ku na final nan a keda seka bo. I Dios no por transferí nan riba kabes di diabel. Dikon? Pasobra nunka bo no duna Dios nan. Bo mes a keda ku nan. Nos ta ei? Anto rumannan, bo a wak e basilá. Sí. Solamente e pikánan registrá awor ta e pikánan pordoná. Hustisia, ruman. I lo por wòrdu ekspiá, òf ku otro palabra, eliminá. Wak e proseso pa bo komprondé. Ruman, Dios a skibié den Beibel, nos a studi'el, nos ta lesando pa nos komprondé ku awor ku nos no ta mira den shelu, nos ta kere pa medio di fe ku loke Dios a splika den Beibel ta pasando eksaktamente den shelu, rumannan. Amèn. Kimente ora mi ke mi rudia pidi Hesus pordon, anto mi bandoná e pikai, e ora e pikai ta wòrdu registrá den shelu, ruman, komo un piká ku na final tin ku bai riba kabes Satanas. Pero si mi no konfesá mi piká, ni mi no bandon'é, el a keda seka mi. Kisas ama lubid'é. So hende ta lubidá macha lihé mes. Ruman, Dios no por lubidá. Es mas, e ta keda habrí. Ke men tras di dje nunka Hesus por pone, Pordoná p'e sanger presioso di Kristu, bo sen sosodé. Bo por ta masha miembro masha aktivo mes, hopi bon bezig, kual ta bon, pero mas si bo pikanan no ta pordoná bo ta bai tin problema den huisio. Bo por keda den e sentido de de e lugá santu, pasobra no hende ta ripará, pero dje lugá santu bo ta bai pafó, bo ta bai e siguiente porta, bo no ta bai na parti glorifikashon. Dikon? Pasobra e proseso den bo bida no a tuma lugar. Ki bo a pèrdè? Bo a pèrdè mundu, bo a pèrdè shelu. Ken a keda kensa awor? Hm? Ken ta finalmente ta esun ku ta keda idiot? Dios ku bo kier a purba nan hasi? No, ruman. Pasobra Dios ta mira bo kurason. Awor kisas pa bèrgwensa, pa mil i un motibu bo ta skonde pikai. Kaminda Hesus ta bisa bo piká skondé no ta piká pordoná. Bo tin ku konfes'é i bandon'é. Pero bo sa kuantu animal a wòrdu matá den e 4000 aña? 4000 aña rumannan tabata mata animal mainta i atardi, tur santu dia buskando pordon di piká. Bo sa kuantu bestia a wòrdu matá, rumannan? Ta ora Hesus a bira ruman, di mester mata bestia mas. Hesus a muri un bia pa tur. Pero bo sa ku di ta animal rumannan 4000 aña Ban tuma dos miyon hende buskando pordon di piká. Hallo! Anto wak pa Dios laga abo pa abo pasa drenta shelu ku tur bo piká, ku tur bo maleta, ruman. Mal kontaminá bo ke pa Dios laga abo sí drenta wak. Ruman, Dios ta resultá inhustu dilanti tur otronan ku mester hasi e otro. Ruman, Dios no por kambia. E plan no por kambia. Ta abo ta drenta den pra partisipá, abo ta sali for, ruman, keda kritiká tur Hesus bin. Pasobra kisas bo ta di akuerdo, pero Dios no por kambia mas. Pasobra e ta skibí i el a wòrdu bibá. Solamente e pikánan registrá. Ruman, wak pa bo pikánan ta registrá den shelu. I pa bo tin sigur ku nan ta registrá, sòru pa bo a konfesá i bandoná nan. Amèn. Ta esnan ku ta haña pordon, anto si bo, si el a wòrdu pordoná, e ta wòrdu ekspiá, ruman. Ke men ku otro palabra, separá for di bo bèk. Ok? I solamente e pikánan ekspiá ta e pikánan, rumannan, ku a wòrdu pordoná. Ta loke mi por komprendé. Dikon pasobra ta base, ruman, ta base i a wòrdu separá. Ke men nos no por gaña Dios niun. Wak kuantu manera Dios ta bisa bo e men kor, ruman. Pa bo komprendé, ku ora e siman aki kaba, ruman, bo no por bisa mi no sa. Bo por bisa mi no ta interesá. Ami lo no hasié. Manera rei e faraon a bisa, Ken ta Dios anto pa mi obedesé? Ma ora el a konosé Dios, tuma ta su último chèns. El a konosé Dios. Oké? Turbanan. Anto ora ei, den mesun plan ei, rumannan, e di, nan tabata tuma dies dia. Ora nan yega di shete luna, ruman, te, perdon, e, e, e aña hudiu tabatin shete luna, ruman. Ta kuminsá banda aprel, e ta kaba oktober. Ok, ke men di shete luna nan ta tin? Ke men nan ta tin un aña eklesiástiko den e aña normal ku tabata tin e aña ku nos bisa aña mundu. Pero e ora nos yega e di di dies dia, òf e dies dianan, dia unu te ku dia dies di e di shete luna, mi ruman Beibel tabata yama nan dianan di skudriñamentu di kurason, dianan solemne. E dia ei kada persona tabata bai registrá su bida, wak si tin si tin is, wak si tin piká, wak si tin impuresa, abominashon, tur loke ku nan sa ku ta desagradabel den Dios su bista, ku nan por a simplemente mancha nan mes kuné durante henter e aña, e periodo. Ruman, ora nan yega n'e e luna akí, kada hende tabata skudriñá su kurason. Dikon? Pasobra e sa ku si wisio bèt den, ruman, skucha bon, si wisio bèt den. e saserdote drenta, ruman, anto e ofisiá, e sumo saserdote drenta i ofisiá i sali bèk, ruman, esun ku ta shushi ta keda shushi. No stei? I esun ku ta limpi ta keda limpi. No, ene ku tabata skudriñá tur kos, boso nan sa ta un chèns nan tin. Ruman, e sumo saserdote ta bai pa boso bèk aden, bai tende? E no ta bai, ai Dios, sòri, bon wòri, mi ta bai pa bo atrobe. E no ta basta. Bo tin ku probechá ora ta den pa bo konfesá i bandoná bo pikánan pasobra ora e sali e proseso ta sigui ruman. Loke ta hasi ora e ta sali ku e pikánan e ta pone nan riba kabes di e chubatu i chubatu ta wòrdu hibá bo ruman ba keda ku bo piká pasobra asina Dios ta separá e piká for dje pueblo. Awe den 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 aktualidat ruman ainda Hesus ta den e parti santu santísimo. E ta ofisiando, pero ora Hesus kaba, ruman, Hesus ta bai sali ku piká di 6000 aña ku ta mas. So ta 6000 aña mi por bisa, 4000 ku 2000 despues Hesus. 6000 aña kerido ruman di konfeshon di piká. Tur e pikánan registrá den shelu. Hesus ta bai sali ku nan, awo ku a pordoná, sali ku nan riba dje, simbolikamente, i e ta pone tur riba kabes di diabel, ruman. Anto diabel awor ta bai paga i muri pa piká di tur hendenan ku el a kousa kai den piká, ruman. Skucha bo, pa hustisia, ruman, pa hustisia e hende ku no a konfesá su piká, ku no a bandoná su piká, ku su piká no ta registrá den shelu, e mes tin ku kima pa su mes piká. Pasobra Dios no ta abusador, si echo pasobra diabel ta mal, no ta pone, no, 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 pa Dios pone riba diabel, bo mester registr'é den shelu. Pa bo mira kon bon Dios, Dios ta einan, asta einan Dios ta hustu. So un hende ta bisa, ya ku bo pone nan riba diabel, kon ku para keda yu? Dale ku nan tur. Ruman, Dios no. Si bo a keda kuné, ruman, bo mes ta kima. Anto p'esei diabel ta sòru tur dia pa bo tin mas tantu piká kuné. Kebé ora su kandela, ruman, práktikamente ta dòf di bo ta subi, ruman. Ta bisa ki bo a keda, bo a keda por nada matrá? Kima poko awó. Esei ta e plan di diabel, ruman. Delegá su pikánan na tur esnan ku ta skuch'é, ruman. Esei di mi ta bai pèrdí si mi son ta bai. Ruman, ripara, ora bo ta, ora bo ta den malu, ora bo den bon bo ke ta bo so, hallo, nos tur. Pero ora bo den malu bo ke, bo ke henter mundu huntu ku bo. Bo ke pa tur hende huntu ku bo, pa por lo menos pa sinti konsuelo. Un ta mi so, si e tambe, si e tambe, si e tambe, si e tambe. Bo ta kuenta e parti, bo ta bisa, ami, ami so, ami so, ami so a traha, ami so a traha. Se ta hende, ruman. Hermano, e enemigo no ta kens. E sa caba cu e ta destina riba un tin cambio, un tin biramento, un tin arrepentimento p'e, un tin conversion p'e. Tur e proceso no a pasa bay lag'e. Pues el a rechasa tur. Un tin mas chens, Dios ta bek mas. Ok? Anto e sa e sento awor, di loke ta hasi purba pone nos tambe bira parti di su desaster. Ta loke mi a si si bo no scucha Dios, bo ta bay hasi, hermano. Maña anochi nos a studia e versiculo ei. Bueno, ta bay lag'e, Revelacion 14. Ok, hermano, te ora el kina mester manda mester nan ta skohe dos chubato den mesun proseso. Nos yega dia di shete luna, e prome dianan, dies di ta orashon, skudriñamentu di kurason, pasobra di dies dia ta huisio. Tur hermano nan ta skohe dos chubato, un ta keda bibu, un ta wòrdu sakrifiká, si bo ta lesa, anto nan ta yega na e dia di ekspiashon. E dia di ekspiashon, rumannan, e di dies dia, dia di shete luna den e aña hudiu. Kiba den e aña eklesiástiko ku ta kuminsá aprel, ku ta kaba òktober, rumannan, e di dies dia, di di shete luna, anto ora e aña ta bai kaba, E hendenan aki ta bai den un esfera solemne, skudriñá kurason. Ku otro palabra, Dios tabata bisa nan tin ku saka tur is. So is ta representá fermentashon, fermentashon ta signifika impuresa. Ta bisa nos ta por partisipá di e sena di Señor, nos pan no tin no tin mag di tin is aden. Dios a sinti bo ta kome is, pero den e proseso di e sena di Señor bo tin ku saka is. Dikon? Pasobra e is ta fermentá. Anto fermentashon ta impuresa, anto ora hermano impuresa ku e kos puru di Dios no ta bai huntu. Amen? Ma tende di bisa ta ke pan straño aki, koke ta ku ta smak nada. Hermano, no ta smak e tin ku smak, ta kere bo tin kere ku ta kurpa e Cristo esei. Komo persona ku ta partisipá ta esei bo tin ku komprendé. Ok, anto pa nos komprendé kerido rumannan, e di dies dia aki ta práktikamente e dia di mas ketu. Mi por maginá mi rumannan, Dios ta bisa e ta un dia, e ta un sabat, dikon e ta un sabat pa nun hende no okupá ku nada otro sino ku nan bida spiritual. Pa hendenan aki bin revisá, pasobra ainda ora saserdote ta den ruman, práktikamente bo tin e último chapeo. Ora e sali, aló, ora e sali, E ta bisa e palabranan rumannan ta kumplí. Esun ku ta shushi ta keda ruman en ta bai bèk. Pa bo komprendé awor ki rumannan Hesus ta den e posishon den shelu. Den 1844 el a tende parti Santísimo, ruman Hesus ta einan awor aki ofisiando. Ora Hesus sali ruman, nos tur ta keda den e kondishon ku nos ta. Amen. Den e kondishon ku nos ta ruman nos no ta bai sinti holó ni un zonido ku Hesus a sali. Nos no ta bai nota ku e manera ku mundu ta bai drei, nos ta bai mira ku hepa plaganan ta kuminsá kai, ruman tur kos ta kuminsá pasa, duna nos un señal ku den shelu salbashon a sera, bida eterno a sera pa tur hende. Awor dikon bo por partisipá? Pasobra bo ta kere pa medio di fe. Esnan ku ta para warda pa nan mir'é, manera hopi hende, nan kier a mir'é awaseru kai pa nan drenta den e arka. Pero ora nan a mir'é awa, bèrdat ku nan a kore yega den e arka, e porta será. Anto bo sa ken a sera e porta? Señor Dios. Anto ora Dios sera, no tin hende papia. Awor ki bo ta drenta boso bo tin rason, bo tin motibu. No, mi ke chocho tin ki manda e piká. Mi ke gosa fine, dushi, bunita. Ruman, un kos i wapi por ta un sera ku bo e otro banda. Senta abri nunka mas. Nunka, nunka mas, ruman. Esnan ku ta dentro keda dentro, esnan ku ta pafó ta keda afó. Dios ta papia ku nos hopi serio den siman aki, ruman. Pero nos por komprendé, kerido ruman, e úniko dia pa drenta den e lugá santísimo, e úniko dia, ruman, wak bon, okay? E úniko òf e dia ku kada hende ta skudriñá su propio kurason. Mi tin wak bròder tal, hermana tal, mi tin wak pastor Jansen. Kon abo ta pará? Pasobra mi por respondé pa nan. Ora nan ta bon pa komprondé ku nan tabata tin e privilegio di ta pafó den e kural di pafó di e kural di santuario, hasiendo orashon, pidiendo Dios miserikordia, sklamando na Dios, Señor, kisas mi por a lubidá un piká. Señor, yuda mi kord'é di komo mi ke pa saserdote sali. Ruman, nan tabata bezig ku nan mes, kada hende. Niun tabata wak bida di otro. I es mas, hende ke tabata ta einan presente, pero di nos ta otro awe. Ruman, ora ami ku bo su nòmber aparesé den shelu, nos no ta bai t'ei presente. Nos no ta bai t'ei presente. E bida ku bo ta biba awoki, e bida di Hesus por usa. E por usa esun ku bo ta bai biba, ruman. Esun ku bo ta bibando i ba biba. For di bo boutismo te ora bo nòmber aparesé. Esei Hesus por usa. No, pero Hesus, otro siman si lo mi a kombertí. Bo ta lat. Otro siman bo ta kombertí si bo muri maña. Ki Dios tin ku hasi? Ke mi herman, bo tin un komprondé Dios ta pone kon asina kla dilanti nos? Ta pasá bisa ruman, ta nos tin e Beibel, ta nos tin ku studi'é komprondé ruman. No ta kuenta pa abri pone Salmo 23, Salmo 21 kere ku ta kore ku kon malu ruman. Pa bo kore ku kon malu ku usando e Beibel, bo tin ku ke Beibel den bo kurason. David di, Mi a kome palabra di Dios, mi ke mete den pa mi no peka kontra bo. Ok, ke mi rumannan ora e dia di limpiesa di e santuario, ku mi otro palabra e santuario terenal tabata wòrdu limpiá pa medio di sanger, rumannan e santuario selestial tambe tabata wòrdu limpiá pa medio di sanger. E úniko diferensha ta ku esaki tabata wòrdu sanger di bestianan, esun di shelu tabata wòrdu limpiá ku e sanger presioso di Kristu Hesus. Amen. Dia di separá e piká for di e pueblo ta un dia di huisio, ruman. Ke meni nan ultimo dia di añ ta e fecha ki ruman e di dies dia, rumannan di e di shete luna. So despues di e dia ki ruman ta fiesta te awor. Dikon nan tin rason e fiesta? Pasobra nan a keda bibu. Nan a make, nan a logr'é. Haleluya! Awor ta ora e fiesta ruman. Ruman ora nos yega shelu no ta bembé ta bai tin. Ke men si bo si e fiesta aki bo ta kansa bo si bo ta gusta bai fiesta men sa ki ta ta fiesta. Nos ta yama nan fiesta pasobra Dios ta por laba. Pero enkele ta gastamenti bida ruman. Gastamenti bida, mortifiká te mardugá. Anto kisas, ruman, amo yega bai fiesta paga 25 el keda sin bali, ruman. Pasei mas fina, m'a bali mi so. Pasobra ta piká, ruman. M'a bali mi so, komo para keda, ruman? Pasobra ta un abuso, no hende ke bali ku mi, ruman, paga 25 elu. Ruman, esei ta fiesta di alkansá, amen? Fiesta ku nos ta selebrá, ruman, te eternidat. Aleluya, ruman. Tur e nos ku komprendé, kerido ruman. Anto e rumannan, tur kos ta drei rondó di e arka aki pa e saserdotenan, òf e sumo saserdote. Pasobra ora e yega den e parti santísimo, e ta bai dilanti di e arka aki. Den e arka ta tin e kuater kos, e tres kosnan ei, rumannan, e dos tablanan di piedra, ku ta representá e lei di Dios, e bara di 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 ku di Aron, i tambe e wea di maná. Oké? Ke men bo ta tin e kòmchi di maná, Hebreonan kuater, nuebe kuater, oké? Bo ta tin e dos tablanan di piedra i e bara di Aron. Ruman, kada un ta tin un representashon simbolikamente pa e pueblo di Israel. Ruman, awe den Kristu, no tin mester konai den shelu, no tin mester barku banana, no. Ruman, tur kos ta den Kristu. Amen? Hesus ta tur kos, e ta nos bara ku ta representá liderazgo, ruman, e ta nos nos kònchi di maná ku ta representá nos pan di bida, e ta nos práktikamente rumannan e lei di Dios ku ta representá rumannan simplemente e hustisia ku nos ta buskando, kerido ruman. Keme Hesus ta tur kos. Meskos ku Hesus ta e porta, meskos ku Hesus ta e altar di sakrifisio, meskos ku Hesus ta e awa di boutismo, tur kos di e santuario ta Kristu, rumannan. Amèn. Kristu ta e sentro di e plan di salbashon, òf e plan pa bida eterno, rumannan. P'esei el a bisa, Bo no por yega serka Dios si no ta pa medio di dje. Anto, rumannan, nos yega na e huisio awor. Tin un par di minuto, rumannan. Nos yega na e huisio. E huisio, rumannan, ta den seshon for di diesocho kuarenta i kuater. Ok? Nos tur sa esei, rumannan, di akuerdo ku e profesia di 2300 dia. Studiantenan di Beibel a bin komprondé, rumannan, basá riba e studionan, e, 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 tur e personanan ku ta studia Beibel hunte, ku e fecha, 1844, sa bin for, for di e profesia di 2300 dia ku a kuminsá na aña 457 promé ku Kristu, bla bla bla. Ok? Si tempu bai dentro esei ta un studio apart. Pero loke mi ke usa ta e parti di huisio. Rumannan, e huisio tin un hues. Pa e huisio ta legal mester tin un hues. Amen? Ruman, un huisio sin hues no ta huisio, ta gewoon komedia ku e ta komedia. Mester tin un hues. Pasobra bo ta bai deal ku kosnan hurídiko, ruman. Anto e hues ta bai tin e último palabra. Ki nos ta bisa? No ta bèrdat, rumannan? Nos no tene masha di huisio, ruman. E hues ta bai tin e último palabra. E abogado por bin ku tantu pleidoi ku tur e konei, ruman, pero e hues ta bai tin e último palabra. Ruman, den e kaso ku e hues ta Dios. Amen. Ruman, Dios a mira e promé persona hasi piká i Dios lo mira e último tambe. Pasobra e ta muri, e ta bai tei. Ok, anto te bai tin un hues. Tambe ruman, pa e huisio por ta den balansa, semper mester tin un abogado, ruman. Un hende ku ta pleita na fabor dje víktima. Un hende, ruman, ku práktikamente ta bini, e víktima ta duna su sèn, e ta kobr'é tantu, anto e persona ta bai hasi su bèst pa e saka e víktima ei liber, ruman. Pero a tin bes e ta purba ku tur e paga ku bo pag'ei, e kos ta bai malu tòg. Ha? Pero hermana, nos papiando ku e abogado den e kaso aki, den nos huisio, ta Kristu Hesus. Pero Hesus tabata e maestro, ha wak bon, Hesus tabata e maestro, awor ku Hesus a bira abogado, ke mester ta esun ku ta pleitando nos kaso, mi ta bai esaki dje, e ta bai esaki tata, mi ta bai esaki dje, e ta bai esaki tata. Pero dado momento yega un manera ku Hesus ta bisa ora e kaba su trabou di abogado, e ta bira hues. Ke mester tabata e maestro, e mete lamchi, e mete sanger, e mete porta, e mete tokó, finalmente bira hues tambe. Ke manera un bon por skei nesu, bo sa, mi ta kòrda ku mi a siña bo e koi, bo gaña mi. No, pero Hesus ta maestro, a siña mi kòrda bes, mi bisa, nunka mi mester ta bo maestro, ah ah. Bisa mi bo orguyo no laga bo praktik'é. No, pero Hesus e abogado, dice, ah ah ah, awor ami mester ta bo abogado tambe. Bo ta lubida, bo ta lubida? Tambe ta bo abogado, mi sa tur, mi sa bo kaso fe kuminsamentu te kabamentu. Esei ta loke nos mester komprendé. Hesus tabata e abogado, kerido ruman. Anto e víktima tabata ami ku bo. Ruman, danki Dios nos tin un abogado manera Hesus. Aleluya! Ruman, ami ta trankil pasobra mi abogado no por pèrdè. Bo sa dikon por pèrdè? Hesus nunka por pèrdè un kaso pasobra e ta pleita esnan pèrdí. E ta pleita pa kasonan ganá. Paske e ta pèrdè su tempu, ruman? Ku hende ku no konosé, no ke atendé kuné. Kiko Hesus ta bisa na su fabor? Bisa ami. E tata ta puntra un pregunta, awes ta puntra un pregunta, Abogado, e meneer, bo konosé? Pero Hesus no por gaña. Ok, meneer, bo konosé abogado ei? Nunka mi mir'é. Pero mester tin un relashon tòg. Por lo menos mi mester konosé por lo mínimo e nòmber di mi abogado, ruman. Ken bo abogado? Ken bo abogado, ruman? Ke be? Cristo Jesus, rumannan. Pero e ta dje bon, bo ripara, e ta dje bon ei ku nos tur aki debe buska e mesmo abogado. Aló, rumannan, nos ta konvensí ku e abogado ta dje bon ei ku nos tur aki a busk'é. Pasobra nos sa ku e kaso ei riba ta e sopa blei te gané, ruman. Diabel tambe ta ofresé abogasia, bo, bo, bo ta interesá? Ok, pero nos ta bai ke sa, e ta fiskal. Ok, ku otro palabra rumannan, anto ruman pa bo komprendé, na di kuater lugá, na kuater lugá nos tin e bukinan, tres buki ruman, tres buki di kual nos relatonan di bida ta skibí den dje ruman. Nos ta yega na nan be, ok. Ruman bo tin e lei ku bo no por lag'é afó, pasobra ta hendenan ku no ta pensa ta bisa bo ku lei di Dios a kaba. Ruman, ku lei di Dios a kaba un tin skisti wisio. Si Dios kita su lei puntra mi basá riba kiko Dios ta bai husga ken? Ke hendenan ku ta kohe Beibel bisa lei a kaba, no tin lei. Hermano, nan ta bruha mal bruha di kos. Unu, si no tin lei no por tin piká, pasobra lei ta señalá tur piká. Anto hermano, si no tin lei no por tin huisio. Pasobra e pregunta ta basá riba kiko Dios ta bai husga ken? Man tur korte na rònt parti mundu ta basá riba kibramentu di lei, violashon di lei. Dios su lei so, òf perdon, Dios su korte so tin ku bai sin lei. Pasobra un par di hende a pensa ku e riba tera. Herman, den Beibel ta skibí ku e ta bai ta e naturalesa. Beibel ta den Santiago dos ta bisa e ta e lei di libertat, rumannan. Riba danki Dios p'e lei aki ka siña nos pa no hòrta. So awe nos hopi ta ladron. Bo sa tambe ku e lei mi ta ladron, ruman. No forniká, ruman, tin e ta pasa over dje ku e sigui dal bai. No adorá Dios falsu, ruman, wak e kaba bira manera hit. No kibra sabat, ruman, es mas, nos a stablesé un dia diferente, un djadumingu, pa nos no atendé ku e sabat di Señor. Ruman, e úniko dia ku Dios a skibi dos bia ku su mes dia ta yama sabat, e di shete dia. Unda bo stan a sali ku djadumingu? Anto bosnan ke pa ami aseptá bosnan djadumingu, kebe ami komo Dios tin ku banda bosnan mi di, dikon bosnan tuma di mi? En ta ta promé ku bosnan tur. Dikon bosnan no tuma di mi? Dje mal e ta? No. Awor, dikon bo ta stablesé esun di bo ku ta e promé dia di siman, anto bo ke hasi eksaktamente manera e sabat? Pakiko? Ata sabat ei kaba? Bo ke hasi tur kon manera sabat? En tin nada den dje pa bo hasi manera sabat, en ta sabat. E di shete ta sabat, punto. Bueno, anto nan ke hasi nan bai. Rumannan, Dios no interesa den kon ku bo ke hasi man'é. Dios ke bo hasi kon ku el a manda bo, punto. Esei ta obedensia, ruman. Ma kenaba nos tur aki tambe ku e nos dia adorashon, ruman. Ami ta ku e djaluna ku bon. Bawa, anto nos tur ta ku e un, ruman. Anto ki dia nos ta yega? Kerido ruman, E lei mester t'ei, amen, e lei santu di Dios. Tu bo wak e lei, ruman. Anto riba tin e testigunan ku ta e angelnan, ta miles i miliardes, rumannan, lo t'ei. Anto, ruman, finalmente bo tin, ai Dios, finalmente, ruman, bo tin e, e akusador. Ken ta e akusador, rumannan? Bisa mi ken ta e akusador, rumannan, sin miedu. Bisa e duru, ah! Satanas, onchi diabel. E ta e akusador, ruman. Awor, rumannan, diabel konosé bo kaso, bo bida? Hallo! Ey, mira ki ta kante ta kant'é, kerido ruman. Tur piká ku bo hasi, diabel sa. E tin nan anotá, dokumentá, kaminda bo hasié, manera bo hasié, ku ken bo hasié, e koló ku bo hasié, e dia ku bo hasié, e ora ku bo hasié, e luna ku bo hasié, e aña ku bo hasié. E kai ki tine dokumentá den detaye i luho, rumannan. Anto Dios bis'é, Hòmber, ta komo bo sa? Ta mi mes a siña así. Kla, palabra kabe nan. Ta te mi a siña nos, ruman. Òf esnan ku ta skuchando. Si bo ta skuchando, e siña bo así. Kon pa destruí bo mes. Oké, anto rumannan, ban mas dilanti ora ei. Nos tin tres bukinan. Awor si yuda mi sak'é, awor sali awor. Ok, nos tin tres bukinan rumannan. E buki di Piká, ruman bo no tin versikulo anto bo ta lesa na kas, mi tin par di minüt, lesa ruman bo ta lesa na kas, e buki di Piká, Jeremias diesshete diestres. Ok, ruman den e buki di Piká aki nos tur akinan sinta, tur hende na ifó, kada persona ku bin den kontakto ku Kristu, su piká ta wòrdu registrá den e buki ei rumannan. Nos ta ei? Ke mende ku ora bon, e pikánan ka wòrdu pordoná, ku Dios a lubidá nan, ta esnan den bo ignoransha, esnan promé ku bo nasementu di nobo. Nan Dios ta pordoná bo sin kuenta, E ta asta yama bo, duna bo un salbashon grátis, bisa bo mi no ta wòrdu eseinan. Pero di bo boutismo pa e huisio, Dios di mi ta skibi tur. Paso, promé bo no tabata sa kon biba, awor ki mi a siña bo kon biba. Bo no por bisa mi sa, bo por bisa mi ke. Mi no ta interesá, pero Dios a siña bo den detaye. Ruman, ken aki den nos sa ki ta piká? Ban serio, ken aki den nos sa ku ta piká? Nos tur sa! Nos tur sa ki ta desobedensia. Nos tur sa ki ta haña un chèns di hasi bon keda sin hasi. Ruman, nos tur sa! Bo por gaña kens, pero bo no por gaña Dios. Anto ruman, den e ora ei pa bo komprendé ku den e buki di piká ke nos tur su piká. Anto kada piká ora ku bo kometé, ruman, ta wòrdu registrá. Ora bo pidi pordon, bandoné, Hesus ta pone tras di dje, Pordoná pa mi sanger presioso. E ta firm'é. E ora ta bira válido, ruman. Amèn. Si bo no konfes'é ni bandoné, el a keda abrí bo. Hesus no ta loko. E kontrata, si bo konfesá i bandoná, si bo ta fiel i hustu i konfesá, ami ta pordoná bo. Hesus bisa, Anto e ora e ta firma, ruman. Bo tin un parti di Hesus tambe, pero abo tin ku hasi bo parti promé. Ok, e dos buki rumannan ta e buki di memoria. Ruman, e buki di memoria aki, Malakias tres, dieseis te ku diesocho, e ta bisa nos bon kla, kerido ruman, pa nos komprondé di ki ora e buki di memoria ki ta haña valides, despues ku mi nase di nobo. Ke mi ruman, e persona ora e nase di nobo, ke kuminsá kana ku Kristu Hesus, ke wòrdu guiá pa e Spiritu, e obranan ei ta wòrdu registrá na bo fabor. Dikon? Dikon nan ta wòrdu registrá, rumannan? Pa hasi bo komprondé ku Dios tin bo bida bon balansá. No sei? Pasobra si resultá mañan, rumannan, skucha bon, rumannan, si resultá mañan ku bo obranan ku bo mester hasi bon no a wòrdu hasí, Dios no por pasa bo di bida di salbashon pa bida eterno. Pasobra, rumannan, bo no hasi ningun obra, simplemente bo a sinta warda salbashon bin. Anto ora Dios yama bo, ruman, Dios ta forma bo, Dios ta bai bisa otronan, bai yuda nan. Capítulo 25, ruman, ta bo lese. Anto nos ta dale manera nos ke, pero 25 di Mateo. Ruman, einan wak un bo sa unda Dios a papia di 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 huicio i final, ora e di ku mi tabata será, bo stan bin. Mi ta tin hamber, bon yuda mi. Einan Dios ta mustra, Hesus ta mustra ku ta esei ta hiba hendenan fila. Pasobra ora bo ta salbá, ruman, ta e bon ora bo tin ku hasi. Pasobra Hesus ta bin demostra eksaktamente kiko hende salbá tin ku hasi. Yuda hendenan ku ta pober, bai bishitá nan, bai sostené nan. Ruman, Hesus no a bisti paña nèchi bisti di misa ora Hesus bin. No! Entre otro, si ta esei bo ta skohe hasi, ruman, entre otro bo tin ku alomenos laga otro sa ku tin un shelu pa alkansá i un fèrnu pa evitá, ruman. Ok? Anto, ruman, bo tin e último buki, ku ta e buki di bida. Ruman, e buki di bida, práktikamente, ta e dos bukinan ariba, ruman, ta tresé den balansa. Ta, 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 e buki di bida mas bien ta resultado di loke tin, di loke e manera ku bo ta pará, den e, e, loke tin den buki di piká i loke tin den e buki di memoria. Rumannan, si den buki di memoria tin ku práktikamente tur loke ku bo haña chèns di hasi, bo no hasi nan, bo no tin memoria, bo no tin nada bon, ta un bida egoista pa biba, warda Dios, bo no hasi nada na fabor di evangelio, mira ke bo ta ta biba pa bo so, ruman, lógikamente bo ta kai afó tòg, pasobra bo no por keda skibí den buki di bida. Si buki memoria ta pa registrá bo bon obranan, si bo no tin bon obra, haló! No, pero no ta e obra ta salba mi. No, no, bo ta salba kaba. Hasi nan awo. Hallo? So nos nos ke hustifiké. No, pero no, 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 no. E bon obranan aki ta esnan ku ta duna evidensia ku bo a wòrdu salbá, ku bo a wòrdu kambiá. Bo no ta e persona egoista ya mas, bo no, bo ta un persona diferente. Unda bo haña ehèmpel ei? Serka Hesus. Serka Hesus, ruman. Mes ora e lo bo piká ku bo no konfesá ta keda abrí, anto ora nan dos lo ta saka e saka bo nòmber bèk òf Dios lo saka bo nòmber bèk for di e buki di bida. Pero e buki di bida rumannan praktikamente ora bo nase di nobo e ta wòrdu skibí den e buki di bida, bo nòmber ta wòrdu skibí den e buki di bida. E ta ta skibí kaba den e buki di piká, e ta wòrdu skibí awor den e buki di memoria segun abo ruman ta bai obrando i hasiendo e kosnan ku Dios a siña bo. Na balans di esei bo ta haña e resultado e ora ei. Oke? E propósito di e huisio, rumannan, bo tin, e huisio ta t'ei pa separá e hustu for di e inhustunan, pa presentá bida di tur kristian manera e ta, no despues e ta bira, no manera ta e ora e nòmber presentá. P'esei, ruman, nos no sa ki ora nos nòmber ta presentá, laga nos biba e bida pa fe, pasobra nos no sa ki ora. Bo ta un, bo Hesus ta manda un un mail pa bo òf un app bisa bo, Hey, otro siman, prepará bo! No, ruman, nos tin un ta baña ku awe nos ta, nos ta biba manera, ruman, mi tin ku biba awe, manera awe ta último dia di di mi bida, anto e promé den shelu. Amen? Mi tin ku biba manera awe ta mi último dia riba tera i mi promé den shelu, ruman. Pasobra mi sa ki dia ta yega e bèrdat, ruman. Oke, pa salú ku mi ta, rumannan, mi ta sali for dai mata, mi a muri. Ok, pero manera mitá mi bida ta wòrdu presentá, ruman. Ke men si mi muri awoki, si si mi no kaba e predikashon, mi muri, ruman, awe nochi, si mi nòmber no aparesé, ta aparesé, ruman. Pasobra no tin nada mas pa wara. Nada mas por kambia, ni na mi for ni na mi kontra. Ta manera mi ta asina ta bai. Ok? Husga, rumannan, kua kristian, òf si, kua kristian lo biba pa semper i ken lo muri pa semper. Esei ta rason di huisio. Husga ken lo partisipá den e promé resurekshon i ken den e di dos. Pasobra e promé ta bida eterno, e di dos ta morto, rumannan. I trese tur obranan ku ta skondí, tin hopi den iglesia, hopi obra ku no ta konfesá, ku no ta bandoná, ku ta wardando Kristu, rumannan. Rumannan, e kristian sin Hesus tin mas bèrgwensa pa hende mir'é peka ku pa Dios mir'é peka. E ta preokupá mas pa un hende no wak mi, lubidá ku ta riba e tin ku wak. Ruman, ta Dios ta bai tin e último palabra. Bo relashon ta ku hende, ruman, papia di bida eterna. Bo relashon ta ku Dios, ruman. Nan ta jammer ku di bia nos ta kaba simana manera esaki, ruman, e e e e klimaks di Spiritu Santu ei bende riba kon e ta ba, ruman aki dos siman bo ta bisa e shoy no a bai koe, òf e no a studia nada koe, mi kere e no wak ni grabá, ta imposibel. Pasobra Dios ta beniut pa wak kiko ta pasa despues, ok. Trese tur e obranan skondí den klaridat, husga ken su nòmber lo keda den e buki di bida i ken lo sali, ruman. Ma esei ta loke wisio, algun puntonan ku wisio ta bai drei rondó di dje. Finalmente, na final rumannan e wisio, manan, tur pikanan, konfesá i bandoná, lo haña pordon. E ora Hesus ta sali ku nan, pero bon, tur esnan ku ta konfesá, bandoná ruman, i ta lógikamente, bo mester sa esei, Hesus ta sali ku nan tur pa dje, ruman, i ta pone nan e ora riba kabes di diabel. Ke otro palabra, mesun kos aki nan. E ta konfesá nan riba kabes di diabel, manera e saserdote tabata konfesá riba kabes di chubatu, riba e chubatu aki tabata wòrdu hibá p'e wòrdu matá, e no por bin bèk, e no por bin bèk nunka mas, e ta wòrdu tirá den presipisio, e ta wòrdu kontá, e tin ku muri, pasobra ta asina Dios a separá e pikánan for di e pueblo. Ruman, na final, ora Hesus sali for di e parti santu, perdon, sali santísimo, e ta sali pafó ku tur piká di nos tur, 6000 aña piká, rumannan, si ta 6000 aña, si ta mas, e ta sali ku nan tur riba djesnan ku se tin nan registrá, sali ku tur, e buki ta bira limpi limpi, Santuario ta bira limpi limpi den shelu, no mas piká, no mas konfeshon, ruman e ta pone tur riba diabel, anto e ora e diabel ta wòrdu destruí pa semper. Anto esnan ku nan pikánan no a wòrdu registrá, rumannan, tin nan pikánan riba nan mes, anto nan mes tin ku paga pa nan mes, ruman. Ma loke diabel ta buska aliviá su mes, yuda abo kima huntu kuné, yud'é karga su bagashi, si el e ta bai ta super pisá, super pisá, pero e ta kèns, ruman. Seta ku ban ku bon Dios ta bendiciona bo. Ruman nos ta pasa dor di un siman, mañana nos ta sera e siman aki, sabado nos ta resumi, pero ruman mi ta kere manera mi ta ten mañana nochi, ma si no ta mañan, si no ta awor, kualke no sosode nunka mas den bo bida. Nunka mas ruman. Ruman kaminda bo tin ku kuminsá disidí unda bo ke basa eternidat. Si bo ke pas'é den shelu, den bida eterna, òf bo ke pas'é den graf. Koriendo pa kandela sin kaminda bai ruman ku finalmente Dios no por hasi nada nada mas pa bo. Ruman mi ke sera koreshon awenochi atrobe. Ke invita bo kaminda bo ta pa nos lanta para mi ta bai duna bo un minüt un minüt pa bo konfesá bo pikanan. No hende tin ku tende, Dios lo tende. Pero konsiderá awenochi ku Dios ta duna bo e siman aki, e dia spesifikamente aki, despues tur loke ke el a papia ku bo fei sabat pa bo konfesá e piká ku kisas ainda bo no laga bai. E piká ku bo sa ku bo tin i ku bo sa ku Dios tambe sa ku diabel ku esei ta bo piká favorito. Ruman, pero a laga ku ta awor aki pa no resulta ku pa no sosodé ku ta nunka mas. Tuma bo minüt, papia ku bo tata, bai dirèk, no precisa adorno, bai dirèk n'e kos, splika Dios i mi ta sera ku orashon. Santu, santu, santu ta Señor su nomber. Awor i pa eternidat, Señor. Tata di amor, danki pa konsiderá nos komo Señor su yunan. Danki pa duna nos, Señor, e balor di por wòrdu konsiderá komo hòmber i muhernan, hóbennan, Señor, i hendenan di edat avansá, ku ta nos, Señor, ke pasa eternidat huntu kuné. Señor, ora nos kòrda i nos komprondé ken nos ta, nos ta puntra kon Señor por stima nos asina tantu. Señor, nos sa ku nos ta fuente di maldat. Nos mente ta kontaminá. Nos echonan, Señor, tur ta saturá ku piká, Hesus. Kon, Señor, bo por stima nos asina tantu, mas ku bo propio bida, Señor? Bo no a wak e kosto. Simplemente, Señor, bo a enfoká riba e ganashi. Hopi òf tiki, Hesus, bo a disidí ku bo ta bin tòg. Paso Señor bo a stima nos di kurason. Hesus siña nos stima bo manera abo ta stima nos. Señor den es mundo aki ta engaño ku mentira so tin. Kon nos por kambia un mundo asina aki ku ya ta destina pa kaba? Ku tur evidensia ta mustra ku e mundo aki ta bai termina paso Dios ku a kre'é a bisa. Señor kon nos por permití nos mes di wòrdu engañá pa tene na algu ku ta kaba sigur i laga bai algu ku lo dura pa semper, Señor? Eterno Jesus, si nos tabata engañá mes, e siman ku Señor a papia ku nos asina kla, asina direkto, ku Señor solamente un surdu por bisa ku e no a tende, Señor. Pero danki Jesus, pasobra realmente ta ora tin kosnan asina ki den futuro Señor ta papia manera Señor a papia den e siman aki. Tata di amor yuda nos pa nos no ta terko, yuda nos pa nos no ta kabes duru Señor, pero ku nos por ta humilde, manso manera Jesus, pa Señor kaba e trabou ku Señor a kuminsá den nos bida, di manera ku nos por haña e privilegio di biba pa semper. Tata pordona nos, pasobra nos ta konvensí ku nos algun mester a muri kaba Señor. Sin embargo, nos tin ku rekonosé ku ta Señor su grasia. Señor ke a papia ku nos. Señor kier a instruí nos. Señor kier a bai direktamente den nos konsenshi i trigger nos pa nos komprondé ku awor ta e momentu, pasobra kisas por ta totalmente fin òf fatal, Señor. Tata di amor, Señor konosé kada persona ku a komprondé. Si tin persona ku no a komprondé, Señor, ripitié pa nan atraves di Señor su Santu Espíritu di un manera òf otro, Señor. Pero laga, Señor, ku ora Hesus aparesé, nos ku a sinta den e siman aki, Señor, kada nochi por bisa, Danki pa Kristu Hesus. Danki pa Su hustisia. Danki pa e privilegio ku despues ku nos mester mester a muri pa semper, Hesus a saka man i ofresé nos bida ku no ta kaba nunka mas. Señor bendishoná kada famia representá akinan. Bendishoná nos amigunan ku ta sigui nos atraves di medianan sosial. Nos sa ku Señor a papia ku nan tambe. I nan tambe tin desishonnan pa tuma, Señor. Ku finalmente nos lo tin e privilegio di mira kara di Dios i kara di Hesus i e angelnan i nos lo ta den Señor su kompania pa nunka pero nunka mas wòrdu separá. Amen. Ta nos orashon i gradisimentu den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Nos ta gradisí pastor pa e estudio. Mi rumannan, loke bo a tende awe nochi ta loke diabel no ta gusta pa e cristian tende, pero nos a scuch'é, mi rumannan. Anto Dios yuda nos pa nos por cumpli di berdad, pa nos por pasa e ciclo completo cu ta bida eterno den Cristo Jesus. Laga nos lanta para, nos ta. Nos ta hasi orashon awor aki, despues mientras nos ta sali nos ta kanta, nos ta skucha na e kantika tema. Laga nos tanta para, nos ta ban gradisí Señor kada un di nos awe nochi. Despues nos orashon, mientras nos ta sali, nos ta pasa riba e scherm e kantika tema. Señor, danki di tabata akinan awe nochi, Señor. Loke nos a studia awe nochi, niun kaminda nos no por hañ'é ku ta den Iglesia Adventista. P'esei awe nochi, danki pa bo palabra, danki pa pastor tambe ku a pone su mes disponibel pa prediká bo evangelio. Nos ke gradisí kada un di nos tambe ku tabata tei rumannan. Dios a trese nos, e Spiritu Santu a trese nos aki pa nos tende e tema aki. I, o Dios, manera nos a tende, hasi pa nos, Señor, loke Bo so por hasi pa nos. Bo Spiritu Santu pa seya nos, o Señor, pa di aki padilanti nos keda ku Bo, Señor. Ku nos por buska Bo di henter nos kurason, ku e bos ku nos ta skucha, Señor, ta e bos di Bo Santu Espíritu ku lo prepará nos pa bida eterno, Tata. Danki pa kada un di nos awe nochi i mañan ku Dios ke djasabra ora nos ta terminá ku nos por kanta Aleluya, Señor. Danki. Kompaña nos riba kaminda pa kas ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Nos ta topa mañan anochi, mi rumannan.